Rieta nkoruku David Ogenche Ombaso. Igo ngoaka ritang'ani ngoakere abagusii bonsi ase babete mbuya mono, egekone batokorerete aa, omwana oito Matiang'i konya oramirwe mono, ntware gocha konyora obuya buna obo. Matiang'i oito asegwe, na bonsi baria barenge ase Matiang'i, bonsi baria bare gokora egasi bonsi, Nyasae abasesenie. Matiang'i abwate abanto aba bonsi, abagusii abagima, ababeke babe riboo rigima, akorere kera oyomo. Tabaisa gotiga atebe ng'a noyo okorete egento twangete, na egento gekorokwa ntwanchete omonto atige gotiringa abagusii, abagusii totagete koba ase orere twamokikeiri atoke are, egekogera asaria abagusii, akanga abagusii bamwabo, achie kogenda koreta torantere yiero, tokorere ki yiero. Bono abakeire mbuya mono, egwoti eria nyansiongo, barore obuya bwa oria twatwarete omwana oito Matiang'i, Matiang'i. Nkorokwa Fredrick Maosa, na inche nkorwa pongesi gochia ase omorai twachorete oyio okorokwa Jackson Mogusu, twamopongesire koba omo MCA o Nyansiongo ward. Twa twagokirigwe buna oborai obochori bwabete yesterday, bwabete obochori obuya, nonye bwabwate obotutukanwo bore oboke, lakini Nyasaye nanchete agatobwatesi. Tokanyara gochora omoraai oyo Jackson Mogusu. Nkorokwa Fred Mogaka akarieta karia gokoriera engineer. Omogambi Mogusu nabuete ase ekerogo eke mbuya mono, naende bono ase ase eng'encho bono obobui bwaye nabwo obo bwabete igo toramoike ang'e ase bono iga, torore ng'a ninki abangete ase eward eye because korwa magega aa nabete omonto okwebanga buya sana. Igo namaete emechando tobwate ase eward yaito buna bono chipara nabete kagochirigereria buya sana engaki arenge oo. Na ensemo y'ebasari, na omonto ogoteema kobaga ebasari gati gati kera omonto onyora keria atakeire koba gakonyora ase eward. Iga ase eria rero, igo tokoramoa time aisaranse abe settled atokonye buna buna abanto b'eward.